Nah teman-teman, kamu nyuci motor masih pakai kuas yang seperti ini, aduh tinggalin, kamu mau wajib pakai kuas yang seperti ini. Nah nih untuk posisi yang seperti ini udah enak banget. Nah jadi sudut-sudut seperti ini udah auto langsung bersih teman-teman, udah enak banget nih. Jadi nggak usah pakai kuas seperti ini lagi ya, beli aja yang seperti ini. Ukurannya yang paling pas tuh ukuran 12 sama 14, ada juga ukuran 16 sama ukuran 20 yang lebih besar. Coba kamu cek keranjang sudut kiri sebelah sini, kalau stoknya masih ada buruan deh kamu check out.